It gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chatham. Madiklumon sa Albay District. Water meant to me. Inako na pa no ta grabe ang diklum dyan sa Kwan. Grabe ang diklum dyan sa Albay District. Living a little about love. Grabe ang de ko alam kung anong oras. So sa kuya patik alarm clock na makusugununon. De ko lamang nadango. Igwa ki nag-upload sa kuya na. Mr. Maceda. The windows in my Mali nga huton nga niya ako nata. Burnout nga niya. Ay pangyari. Napano daw mga Tagalbay District. Good morning. Punyan sa Kalaban kang Washington Drive hanggang Perso Piñera na Park may kuryente. Pasiring po dyan sa may Aleco mismo. Dyan po sa may pasiring sa may Marquez. Good morning. Grabe ang diklum. Kumusta doon dyan ka Dr. Alan Lucanyas? Dr. Alan? Kumusta doon tabi dyan sa imo ang kuryente? Kuryente ka mo? Gari naman day ko naman na uyunan. Day ko aram kung may schedule mo niyan. Tabian na Albay Electric Cooperative. Day ko kabisado. Napano daw iyan. Bilo na sa nang minaparal. So baka may schedule mo niyan. Hindi naman ako nag-reparo. Baka igwangon yan ki-schedule. Hindi naman kita nakareparo naman. May nasulo dyan sa Washington Federal. Sa, ano yan, sa may Mercury Drug. Mercury? Nasulong poste. Ay, tapos. Kaya, figasi-kaso na. Iyo sa kausa? on the Georgia. Arimate. O sige, nasulo pala sa poste sabi ni Pading Mar. Manong oras daw pade? Apektado ang Washington Federal 1. Oo. Irahay na. Aha. Ayos. Sana matapos tulos. Iyo. Oh, pero kung irahin na, ayun na yan. Mas may solusyon na yan. Thank you Pading Mar. May nasulo pa lang dyan sa Albay District tabi. May nasulo pa lang kaya arog tabi ka ng sitwasyon. Sabi ni Pading Ray, ilalangkaw kanya urog paki sa imong mga kanatad. Kung magtaram ka sa katuninongan, siya ang matao sa imo. Pyramid of cans in the Kan tamang mga tataramon. Makakukuha ka nin kagaya-gayahan asin tunay na kaugmahan gigiramdomon sagkod paman an sa imong aran sira 15-6-5 maugmang pagsaludo sa Orgulyo kan Bicol. Salbata na ka Pading Ray. Garigurangon ako Pading Ray. Garigurangon ang tabi ako Pading Ray. Mabuhay ka. I love you Pading. Gari magurango naman ako Pading. Orgulyo. Gari baga national treasure. O to tabasahan ta ka mo kirawit-dawit sindang naghahanap nin pagmangno. O to ha. Papasadahan tayo yan mga tugang na mga istoryang yan kasabay si Pading Ray Romero diri po sa inyong programang Morning Hirit. Okay, sige. Good morning tabi kay Busing Nonito Gaviria. Maray na aga. Sabi ni Noel na Manalo, bako sana dyan ang madiklom dati ang Bunot area maliwanagon dyan. Pero unyan, madikluman bako pwede magkandila na lang sa mga gilid kan tinampo karabahan na pare so kampanaon baga kikarabahan iyang kidakol dyan mga may mga anpod kan sa mo dokalwong gigamitan iyang kidokalwong magayon man liwanag di ba kaya lang ito may oras na kan pagliwanag kaya alright buena manong report hali po dyan sa lawas kasabay si Jimmy na salita. Jim, good morning Jim, pasok. Yes, Pipi, maray na aga sa mga parantabay. Good morning kay Pading Joel Oscoro. Nakamonitor dyan sa barangay Mayaw sa UWAS. Family Oscoro dyan sa Mayaw, good morning. And maray na pagdangog. Yan, pagkaaga tabi. Mga taga-UWAS, good morning. Mientras tanto, BP,
Sa mga dagdag niya o istorya niya to, bilang dating mayor asin aki nin Pulangi, si Congressman Adrian Salceda, Oo. ang plano kan Sangguniang Bayan sa pamamayo ni Vice Mayor Cheremilia Sampal, magpasar nin ang Sangguniang Bayan in resolusyon, address sa congressman na kung pwede sa mga nagkararaot na mga riprap, flood control, kan bagyong Christine last year, sa Pulangi, mahanapanin pondo para magkairirahay sa ibong kanhanggan sa ngunyan, mantinido pang tiwangwang dahilan sa pondoan kaipuhan. Ikadawang planong resolusyon, yuan Sentro Pulangi anto sa boundary Agos Pulangi Bato, Camarinesor, baka sakali makadiskarte o makatipak ang congressmanin pondo, hali sa road users tax para ma-isolarize ang kahalabaan kan tinampong nabanggit para maging maliwanag sa pagkabanggi. Maiwasan ang mga posibleng aksidente, asin mga planong maraot kan iba, dahilan sa kung maliwanag ang highway, maski puro papano, mababawasan ang anuman na kahaditan. Naugunta, Ayun. Oho. si Vice Mayor Cheremilia, Yes. Sampalcan, Pulangi. Awan, ini tabu. Oh. Abo. Bakit? Wala. Tapos. Ang mga request po namin sa inyo po, yung mga rehabilitation po ng mga yung mga riprap na napasang po during the Typhoon Christine po na sana ma-appropriatean. Yung tapos may ano pa kami na request para hindi po baga ang road users tax po baga pwede yan po sa congressman. Yung parang tax dito po sa Maharlika Highway. Magpun po yan sa entry kang Pulangi up to Barangay Agus. Yan ang parang request namin sa kanya na ma-allocatean po yung mga street lights. Kasi parang parang kumbaga ma-avoid po din natin yung mga krimen dyan. Pag maliwanag po baga, ang mga may bad intention parang natatakot din. Kaya yun ang parang isa po sa resolution na ipapasa po ng Sangguniang Bayan. Yan tabi, Bibi, ang mga primerong istorya, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, duwang kita kay Karen Ala sa mga dagdag na report. Karen, good morning, Karen. Aadalan mo unang Maraykan Provincial Budget Office kung may naging breakdown na ang 20 million pesos para sa rehabilitasyon kan Linyon Hill sa Barangay Puktong, Legazpi City, asin kung talagang ginamit na ang inaprubaran na fondong inikan sanggunian panlalawigan ng Albay para sa pagpakarhay kan nasabing pasyaran. Sa intervista kan DCGB News kay Provincial Budget Officer Attorney Maria Yoradil Adrales, sinabing kaipa ang budget officer na masisimbag direktamente sa DCGB News sa naging kaagadan kan Committee on Budget and Appropriations kung may naitauna ang Kapitolyo para sa pagrehabilitar kan pasyaran, asin kung talagang nagamit din formal sa pondo para sa improvement kan Linyon. Apwera pa kaiyan, talagang aadalan man sa parte kan provincial budget and issue, partikularmente ang kagadan kan komitiba, lalo pat itong taon 2021 na sinabing inaprubaran ining 20 million pesos na rehabilitation fund kan Linyon, ako pa man ining presenting budget officer, ang budget officer sa nasabing taon na iyong nakakaisi sa bagay naan, mantang sigun sa opisina, dai pasangunya na nare-receiving surat ini, para sa inquiry kan nasabing issue. Ang payag na ini kan budget officer kan Kapitolyo dahil iyan sa matatandaan na payag na iimbitaran kan sanggunian panlalawigan ng Albay sa paagi kan nasabing komitiba ang Provincial Engineering Office asin ang Provincial Budget Office tanganing haputon kung sa inapaduman ang 20 milyon na fundong ini na dapat kuta kay tupa pinangrehabilitar na kan Linyon Hill Park. Yan ang report. Karen Ala, SCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto,
Alarmario nasa linya. Good morning, paring Alan, ang latest. Buhian mo. Encourage sa ngunyan padikan na gobyerno lokal digdi sa Legazpi City ang mga barangay na suportaran ang pag-promote kan kadiwa program o katuwang sa diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita program kada administrasyong Marcos. Kini ang gustong mangyari kan ordinansang ipigpasar ni City Councilor Ismael Boban Diford kasuhapon na inuyunan man kan interong mga konsyales kan Legazpi. Katuyuhan kan ordinansa na direktang may pabakal kan mga paraoma, paratanom, ana sa indang produkto sa mga konsumidores na daing middleman. Madesignar ang gobyerno lokal sa pagtugot ni Mayor Isiam Ismael nin lugar kung saan digdi ipapabakal ang produkto nin mas baratong presyo kumpara sa mga saudan. Ang saro sa mga target na lugar, ang boulevard, at least weekend o kung anong aldaw. Existido naman ining programa kada gobyerno nasyonal sa pagiman kan Department of Agriculture, alagad gusto ini malocalize digdi sa Legazpi sa pagiman kan City Agriculture Office asin tabang man kanipapang ahensyas di gobyerno. Sige encourage man ang mga barangay, lalo na ang mga paraoma paratanom na suportaran ini para sa benepisyo ninda asin kan mga konsumidores. Yan. Oho. Yan ang bukaras kan informasyon digdi sa luwas Alarmario, DCGB. Thank you, paring Al, sa report. Mientras tanto, dumang kita kay Angel Mostasa. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, Bibi Henry. Good morning, Father Roy. Nabasa mo tabi ka, Angel, so message ko nga Apo. Ha? Nag-reply na po ako. Bala ka na po ka, Angel. Apo, ka Henry. Kaduroy pala. Kumusta ka po ka, Angel? Nag-iipos na tabi ka, Duroy. Mahatod na naman kan sa katawo. Oh. Ay, VP, kulibat ko. May nagkuray ko sa ida po kasuhapon duman sa pagluwas mo sa session hall. Nata. Hindi, dahil sa'yo mo nakapapicture. Literal da, VP. Sisay daw ini. Nasarong babayi. Nasarong empleyado. May nagpa-picture Marina. na. Ang gusto ko naman na magpa-picture sa ko. So nasa inutang ko ta. Sisay Ako ko daw. ta sa magpa-picture sa iya eh. Pero dahil ko itaramtama ka nagdadangong. Dahil ko giyapo ko si mama sa imo. Maray na pagkaaga, VP Henry, Ay, sa mga empleyado dyan ka na lokal na gobyerno ka Legazpi, particular na itong Sunia o dyan sa luwas kang sa session hall baga, VP. Iyo. Doon sa pasilyo may opisina duman na. Karakolta pala na paradangog yan, ade. Kaya pala kasuhapon, pag-upload ko sa imo, Oo. napataas ka na, minadangog ako na si Henry. Yeah. Maray na pagkaaga kay Ma'am Si- MJ Rito, kay Oh. Ma'am Beth Orozco, kay Ma'am Jen Casulia, kay Ma'am Chris Andes, and then kay Vanet Tandoy. Yan. Sisingan sa bagotang DILG officer sa Legazpi? Si Ma'am Meredith Basquinia. Marybeth Basquinas. Meredith. Yan. Iyo, sa bagotang kayo sa ino. Tapos may kari pa baga siya? Si Sa iyang ano sa mga emplea office agad kan kanya kay LGOO2 ito, VP. To LGOO2. Local Government Operation Officer 2. Yes po. Ayan. Sisi ito? Si Ma'am Sheila Magallanes. Sheila Magallanes. Apo. Good morning, Ma'am Sheila. Si Ma'am Meredith, di mo bation? Good morning po, ma'am. Mata sukataning ko naman at sarong reporter sa sarong radio station. Sige ka nasturyaan ming dawa. Sabi sa, di ba nga siya kumidbid? Eh, ganyan ko. Naging estudyante mo ba ganyan ako? Talaga? Siguro ganyan ako. Di ka nagpaparibok sa klase. Di ka namidbidaan.
Ano maurag naman so, estudyante kong nasa lamesa, si presiding officer. Okay, sige, go. Anyways, VP, sa mga dugang sa Papong Bareta, preparado na ang Public Safety Office ng Legazpi para sa paparaning Ibalong Festival 2025. Inian pahayag sa News ni PSO Chief Octavio Rivero sa iyang sinabi na wala tuunaan sa inyong mga meeting kay bahanan man iba-ibang mga komitiba na nagkakapot kan mga aktibidad sa halos sobra sa 2 semanang selebrasyon sa syudad. Sinabi ni Rivero na mayor na papel kan sa inang grupo ang pagmanihar ka na marhay na bulos kan trapiko sa palibot at pagfacilitate kan crowd sa magigibo na concert dyan sa Ibalong Park sa Barangay Puro asin digdiman sa Old Airport sa Barangay Cruzada kasabay pa ang pagmaintenir kan pasi orden sa tabang naman kan Legazpi City Police Station. Sinabi ni Rivero na sa presente nasa 23 na ang sa indang mga personnel alagad iingawahon ninda na ang kada aktibidad kan Ibalong na matawan ni na magakaligong personahe para man masiguro ang kaligtasan kang gabos lalo na tabako sa na ang mga lokal na turista at pigalaw man na mabisita sa syudad kundi itong hali sa man iba-ibang parte kan kinaban. Yan, dito Henry, ang mga dugang sa pang-informasyon halin sa luwas, Angel Mostaza, DC. Salamat, Angel, sa report. Mga tugang, alas 5:35 na, oras po sa Pilipinas. Ramon tamunan mga headlines sa Lado Nacional. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ramon daw ang mga headlines kayang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, DILG. Ipinagbawal ang online gambling sa gabos na empleyado asin mga LG official. Nata, maski luwas sa office hours? Kunya basta na sa opisina ka na, kapidi. Tama. Pig sa sayang mo ang trabaho. Iyo, ade. Ang DepEd, padagos ang investigasyon kontra sa violence sa mga ang sarugin pa eskwelahan. sa reparong pagkan DILG, iyan na pag-TikTok habang office hours? Dapat ang gamit kang computer kung ano man nagamit yan sa opisina. So, ano ko sa kunyan, sa trabaho? Ang kun gayo, paano ngayon maaraman niya kung nag-TikTok siya? Paano mo kung anong oras ang post niya? Di ba? Kung nag-post, di ba ang office hours 5 to 7, 8 to 5? Kung nag-post siya ng alas 10:30, gusto sabihin, nasa lang siya kan office hours unless na nakalive siya. Di ba? O maski binailin niya iyan, kan Sabado, tiniktok niya ang kan Sabado, nakasave lang, paano mo kung anong oras siya nag-post? Yan. Yan dapat sa riparohon pa. Basta ang sisay manda ng mga empleyado dahil tutugutan na may mbulto sa online gambling. Yes. Kasarabi ang mga elected local official. Yes. Kaya sa mga paratalpak, bawal tabi. Bawal. Okay. Dahil naman sa mantra na public office is a public trust. Enjoy. Okay, may understand to, DepEd. Padagos ang investigasyon kontra violence sa mga eskwelahan. May principal na naman na binadil. Na naman, Pero sa luwas ka na eskwelahan ito. Ano? Sa luwas ka na eskwelahan. Ano nata? Dahil pig-imbestigaran pa. Dahil man nagadaan. Ano na yan? Ano? Wala na kita ki. Dahil dyan, mga barangay tanod, i-deploy na sa mga eskwelahan kasunod kan shooting incident duman sa Nueva Ecija at iba pa mga pangyayari. Kuan? Basihan sa kasuguan kan DILG. May memorandum circular na pinaluwas ang DILG na nagsusugo sa mga barangay na makipag-coordinar sa mga DepEd schools para sa deployment nin mga barangay tanod durante kan pagrelao kasi maguruli sa klase. Ano ba yun? Manihar kan bulos kan trapiko sa pagkaniskwelahan tapos maglibot sa school premises akin sa mga lugar na pigtulungan ng mga estudyante. Pero sisay pa ng suspect naman? Kain. Dahil parang po siyang suspitsado? Dahil pa. Dahil para Okay. Principal Presidente Bongbong Marcos, tiwala ko manggiraray kay Secretary Bunuan bilang DPWH Chief
sa likod kan mga kontrobersya sa flood project. AFP, naganda na sa pagbalos kan China matapos ang insidente sa Bao de Masinloc. PNP Chief General Nicolas Torre, binida kay Presidente Bongbong Marcos ang 5-minute emergency response ng PNP. Mantang Presidente Marcos Jr. nagpagirumdum na daing lugar ang korupsyon sa kapulisan. Opisyal na kopya kan propestong 2026 budget kaput na ni Presidente Bongbong Marcos. Banggaan kan duwang barko kan China, ibinasol kan DFA sa day pagsunod kan China sa international maritime rules. Gobyerno magiging istrikto na sa paglaog kan mga kontrata may kinaraman sa flood control projects. Antang sa ibang headlines, Malacanang bigyan niya ang mga LGU na makisumaro sa kampanya ni Presidente Bongbong Marcos na i-report ang mga manumaliyang flood control projects sa indang mga lugar. Senate President Escudero, pinimutikan na tinabangan ang amigong kontraktor para makuha ang mga flood control projects kang gobyerno. So, yan ang mga headlines ko niyan, napagkaaga, ito dyan ka POS Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo ay POS niyan, tapos sabing konektado kung maski daing load. Happy birthday pala sa Muya Pagripa sa Kabalikat Civicom 430 sa Rumanggi Base. Chapter, si KB Kilo 01. Sir Renzo Crisostomo. Happy birthday. Pag News Base, ini po si Mardila. Good morning. Salamat, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige, thank you. O, madali lang tabi, Joshua, tapod ng daw tabian pag-asa. Ha? Tawagan natin ang pag-asa kung ikaw daw kita kimakukuha ang pag-asa. Kaya daw kung may pag-asa kita, tabi Chief Ramiro di. Noel, ano daw may kung may pag-asa lamang kitang makukuha. Good morning, tabi amigong Jim. Yes, VP. Kumusta ka? Ayos na. Ika na lang ang pagkumustahong kuta. Para maray ka man kauron? Bako maray Malaysianan. Oo. Okay. Basta ako nang bala kay to, VP. Ika na. Basta ara mo na ito, ha? Okay? Iyo. Okay, sige. Sige, amigo. On the air ka na po. Go ahead sa latest forecast. Po marahay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang latest weather forecast. Kasindigdi sa babantayan tang si Bagyong Goryo. Si Bagyong Goryo, padagos na nagkusog. Asin kasubagong alas 4 ni na aga ang sentro ni Bagyong Goryo pigkakarkulutang nasa distansyang 165 kilometers northeast kang Itbayat, Batanes. Mantinidong nasa typhoon category ining si Bagyong Goryo na iguang maximum sustained winds na minaabot sa 140 km per hour asin pagbugsok ang Duros o Gastenes na minaabot man sundong 170 km per hour. Ini padagos na naghihiraw po pasiring digdi sa direksyon kan na Sulnupan, North Sulnupan sa rikas na 25 km per hora. So sa ngunyan DP, igwa kitang nakabanderang tropical cyclone wind signal duman sa Itbayat, Batanes. So nasa signal number 2 asin ibang isla kan Batanes nasa signal number 1 man. Niyang tas lang to padagos na nakaka-apektar ini nga southwest monsoon o habagat digdi sa western sections kang southern Luzon, Visayas asin Mindanao. Asin digdi sa Kabikolan, lauman niya to ang medyo madampog na kalangitan asin posible man itong mga kalat-kalat na pag-uran darangani ka ini nga southwest monsoon o habagat. Duros maghahalik yan digdi sa Sulnupan, Timog Sulnupan na magiging banayad man sa nasundo sa moderato asin wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Bicol region lauman sa naang banayad sagkod sa moderatong pag-ukol kan sa tuyang kadagatan ang estimated wave height na sa 0.6 sundong 1.5 meters pero ingat manggiraray sa mga nagagaramit kay saradit na bangka pagkaigwang thunderstorm sa kadagatan
So digdi man gararay BP sa Bicol region ang sa tuyang temperatura nasa 24 degrees Celsius ang pinakahababa as in pinakahalangkaw, posibleng umabot sundong 31 degrees Celsius. So ining si bagyong Goryo, so pag daipo nagpaaguan sa iyang rikas as in ining pagtatahak na direksyon, posibleng sa agang maaga makaluwas na minikan sa tuyang area of responsibility. So yan lang po BP ang sa tuyang update para sa kamugtatan kan sa tuyang panahon. Halin po dito sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa Liwat, Marhay na Agang. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po and mabalos. Alright, mga tugang, iyan po ang latest na forecast sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Kasabay po si Jaime Bordales. Good morning, Gararay, sa mga taga-Sangguni ang Panlunsod kan Legazpi. Si MJ Rito. O, dada na kasabay sa picture. Si Beth Orozco, Jen Casulya, Chris Andes, and Vani Tandog. Yan. Good morning, ha. Mga taga dyan tabi sa Kuan, ha. Mga taga dyan po sa opisina kan Office of the Vice Mayor. Sangguni ang Panlunsod, ha. Kan Legazpi, maray na aga tabi sendo. Sabi ni Primong Cham, Primo, ano tabi update kan sarong maestra na pigparason to ki estudyante, grade 11 ata so estudyante. May nahiling man ang, daling mo ito, Chief Ramer? Iba na ngunyan ang panahon, iling mo na, ano? Dati-dati ka ito, ang sitwasyon sa mga estudyante, yan medyo talamatam sa mga teachers. Ngunyan, ilingan na, oh. Di ko aram kung, pero totoo ito, nailing ko talaga. So, ang sabi, gari dahil doon sa kwan, garo sa grades gayod, resulta kan exam, sinuntok ang estudyante so maestra o teacher niya? Ay, nako. Sige, tabi, nailing ko ito Primong Chamananga. Di ko alam kung ano so latest na development ka ito. May kinaraman dyan sa estudyante ngayon. Ata daw nagiging araw ka ng sitwasyon. Siguro, mas maray na pipanaram ang mga araw ka ng mga estudyante. Ade, mas maray na pipanaram yan na nangani na ano yan, magkaigwa kidisiplina sa buhay niya. Alright, sige. I-text na po ang mga birthday greetings, papasadahan tatabi yan. Mga tugang pagkalipas lang kan mga reports, buda pagbasa ta kang rawit-dawit. Mga tugang ni Pading Ray Romero, lumang kita kay Joshua Bino. Matindi Chief Ramer sa pusing sambangan kan simbahan, ano? Chief Ramer, nailing mo ito. Joshua? Good morning. Gari yun na ito. Gari yun na ito, di. Yun na, di. Schedule na sana. Schedule na sana pigalat. Kaya daw, kasi pag ulit ko nga kaswapon, so sa kuyang coat boda barong, rireparo ko kung nakuan na dry cleaning. Kadua man sa nang pilian, barong or mag-coat, intay. Di ba? Sabi kay Miss, ganyan, kung na dry cleaning sa mga panglakaw ta dyan, mga kuan special occasion ta dyan. Nung SP, ganyan, ko sa kasal, ayun nga dyan, na-ready na. Oh, pantalo na lang ang kulang. Buda so kan baga so laugang kan ampaw. Yun na lang ang kulang, so sampaw na lang, so anong pun ka, nakabakal baga dyan. Diba? Nakulon dyan. O dyan sa ano ini kay Mustang, nakulon dyan. kay Madam Tina Tang. Ano yun? Mustang baga sa mga ano baga yan? Sa mga paratahe. So kun igo diyan, baga ano ni igo diyan sa mga mga butones, mga pang embroidery. Nakulo diyan. Diba, pang embroidery. Pero ako saling ko igo diyan, kung may problem, kung mapaalibang nga bago ka magpakasal, madawang ka mong duwa, mahiling ka mo kan direct buenas nindo, direction nindo. Pwede naman si Ma'am Tina Tang. Pig-interpret, di ba? Basta ang pigalat ko naman sa petsa. So itong sa ano ito, so sa pang ano ito, so pampaipit. Salamat Ninong. Ano? Salamat Ninong. Sige, hado tabi. Okay na ito. Okay, sige, go. Yes, dito.
sa dagdag niya tong bareta, nakakauli na sana sa harong, pagmahatod kan mga labahan na bado. Kini BP Henry, ang sitwasyon ngunyan kan nagkapirang mga opisyal kan Philippine National Police o PNP. Halimbawa, si Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea sa Daraga Municipal Police Station. Sigun sa iya, ang mga Chief of Police at sinibatang haralangkaw na opisyal ka na PNP. Iyo ang dahil na basta-basta BP Henry nag-uli sa indang mga harong. Dahil ang 24 oras, ay puhalindang magdinir sa indang mga police station. Dahil ang dapat aktibo ang mga personahes para sa pinag-iimplementar na 5-minute response time strategy na pinagpapautob kan sa indang Chief PNP na si Police General Nicolas Torres III. Sigun kay Chief of Police Azotea Candaraga PNP, parte ini kan mga sakripisyo niyan kan mga opisyal kan na PNP para masiguro na talagang marikas ang pagresponde kan mga kapulisan sa naman na klase ni na emerhensya asin paghagad nin tabang kan mga residentes dahil ang dapat sa laog nin 5 minutos iyo ang tulos sindang makapag-aktibar atin makaantos sa lugar kung nain may pangyayari. Alagad siyempre epektibo lang tabi ni BP asin applicable sa mga lugar na sa urban area dahil man sakop itong mga nasa hararayo o kaya bulod ng mga barangay. Sigun kay Chief of Police Azotea kan magbisita ini asin magkortesiya sa Sangguniang Bayan Session Kasodma, epektibo ang implementasyon kan 5-minute response sa munisipyo kan Dalaga Albay. Dahil ta marikas tinda nakapag-responde sa naman na klase ng emergency. Ini palang BP Henry 911 bako sana pang emergency ang gamit kay ni kundi kung sabi ni Chief Azotea kung may gusto ka ngayang ipahanap o kaya kaurunon. Delikado yan. Nata. Na kuha na yan ni Chief. Nata. Kung may gusto kang ipahanap. Diyan ka, ano ng mga tarak na sa kolon yan? Agom na kaagom, mga misis. Sabi ni Chief. Umingat si Chief. Diyan ka, puro misis ang nag-apod sa iya dyan. Alas dos kan madaling araw, pipahanap sa agom. Pahanap ko dong si agom, Chief. Alas dos nang iri pa naguli. Sabi ni Chief. Ano yun, bako sa pang emergency, kundi pang all purpose ang 911, laro katong nangyari BP Henry, sa sarong caller, sa inda na may kaparyente na 10 taon na da BP Henry dahil nakakaroon. Nag-testing kang 911. Tapos na resibikan Dalaga PNP. Nakahuron niya. Hinanap sa persona, nakahuron niya. On palang sa barangay Malabog. Ay, maray man, magayon. Kaya, saro yun dahil BP sa, kumbaga, dagdag na purpose ka na 911. Basta kaya, kung may concern ka, ara mo, so, police station duman sa lugar, ngaya, Dalaga Municipal Police, araw kata. Hapotong kamanda, kung sa inyong lugar, patabang ngaya ako sa Dalaga PNP, araw kayan. Basta araw sa lugar, BP. At sa mga igubag yung mga din naghirilingan, haloy ng tao na ngayon may concern, may problemang bigla, di ba? Magayon yan, napigibo na Chief. Pero ang medyo, gano'n naghana siyang dagdag na problema kung mga misis ng kliyente niya. Kaya po ang kantandan gawis na hotel. Good morning, sabi Chief. Sabi si Chief, gano'n yung nga no? Imbis nga ding ideya sa mga caller, natawag ideya. O kamo tabing nagdadangog mo niya ng mga misis, mga pamilya. Una ang take ang saro dyan sa magayon na suggestion ko. Igwa mo niyan Joshua Ki-app. Mag-create ka makisarong app na nahiling nino ang lambang saro kung hain. Iyan, igwa ka ang Ki-app. GPS? GPS? Ayan, nahin, igwa ka yan. Bako, igwa kisarong app, garo 360 ito, something. Na mailing ko dito, kung harain ka mo, pag ang sarong kariwa mo sa harong inupso sa iyang data, makado, nagsendo ngayon. Alam mo na. Buda, mas kiday ka ngayon, mampinsin ko nagsayang ka, may pag naka-on ka permi, matatrack ko nagsayang ka. Ngaya, mahiling mo diba ngaya, hotel, sentro,
4:55 p.m. Parehas kan kabistado ko. Kabistado ko ng taga-Midyaman. Nagkape sa sarong cafeteria. Natagpo sa cafeteria, kataning kisarong check-inan. Daman sa GPS na itong application. Iya sa natrack. Paano kaya? Aling na may check-inan. Doon pa nagkapi-kaping. Ibang piguna. Ay, pangya. Ibang piguna. Sabi kan texter, Mr. Maceda, pwede tama ng kakasuestyon mo? Bata uni si Mrs. Dangugon sa radyo. Okay, sige po, sorry. Okay, sige. Kaya, BP Henry, ang sulaminting pangapulan sana, Lisip of Police at sa publiko, dahil pagamiton ang 911 sa kararaw-karaw. Yan. Baka ngayakan lumintan, tunay ng pangyayari na inutan kan karaw. Iyo baga. Sa mga lehitimo sa ng concern, emergency as inibatang asistensya, ang iapod sa BP Henry, sa bahagi kan 911, at iningawahon kan mga kapulisan, na ma-responde sinda sa laog nin 5 minutos. Yes, okay. Ang kitang nagdagdatong storya with boy Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Sabi ni Primong Cham, habo bagada magtumang sa teacher, tabako, baka daw makasuhan siya child abuse. O, yun so, nailing, tama ito, Jing, di mo nang ganagiro sa teacher, ade. Kan pigbubungag ka itong 11 years old, di mo nang ganagiro sa teacher, habo niyang balo bagian, kaya sige sa supatama niya. Naku po, grabe na ang sitwasyon na mga... Ay, hello? Good morning. Morning. Po. GPS pala. Ako kaya, amigo, effective sa mo. Pag kami nagta-travel, sa pamilya baga, kaming pamilya, nagtra-travel kami. Igo kaming up ka iyan para hiling mi. Kung hain so kaya ba mi naglakaw-lakaw? Ang meaning ba kan GPS, ano kung ano? Ano? Rom, perme sa imo. Ayos ka Go, permi sa imo. Rom. Ayos ka Perme sa imo sana. Ayos ka? Ayos? Okay. Kung ano so, itong ano, mixer na to. Sorin. So, akin ka ngaya, hapon, mag-blender. Si blender din ako, so, Oo. sa GPS na mo niyan. GPS na talaga. Bulay ko kapigyo ka up kam pare. Kailang dapat naka-on ang perming data kan mga bilog na pamilya. Bulay ka nagumo. Kunino, dahil tapos. Itong blender na yun, ito pwede. Dahil na, obsolete na itong blender na ito. Obsolete na ito. Blender. Rom, perme sa imo. Okay, sige. Dahil ganaan, daog permi. Daog. Okay. Sige, Migo. Salamat. Alright. Sa mga birthday greetings natin, tabi, pasadahan ta na. Ang satuyan ng mga birthday in the morning. Hello! Happy birthday po sa kong bunso. Happy 16th birthday po kay Dennis Luna Asikate from Papa and Mama. Dennis Luna Asikate, happy birthday po. Yeah. Hello, amigo. Pretty, good morning. Morning. Grabe ito sa nangyari sa teacher, adi. Yung pagkaday, pati nagtutumang. Nangalas ko, natatay siya nagtutumang. Ito palan, kunanda reaction sabi ni Primong Cham, dahil siya nagtumang baka siya baliktadan, child abuse. Pwede ba mangyari? Ata na. Maringan ito balita bungag sana, sunod baga binadil, sa teacher niya. Delikado man talaga maging teacher. Iyo nga. Lalo sa panahon na ini. Dati-dati, sa experience ako, estudyante, agdahong ka pa. Tabi, oo. Pagkatapos kan finals, naman nga po kita sir sa kuhan? Dot ka sa imo. Oo. Sige na nga Pero ko. ngunyan, iba na ang panahon. Sige na nga ko, inot na kamuta. Masudo sa Mamalis siya ang kita. Yan ka na naman. Okay. Pero, ano ba dito mo supin po ng kaito? Itong so late, sabi, garo sa grades, o sa resulta kan exam? Nagpasuwayan da ito, science teacher da, so teacher. Oo. Ano nagpasuwayan? Hinapot da kan
teacher sa estudyante. Ano nga yaan kataning kan Mercury? Oho. Ano sabi? Ang simbag? Ang simbag data ni estudyante, 7-Eleven. Kaya daw kung sarawayong ka. Kaya, Nagpasamayan na ito. dapat check ito o X ito? Dapat ito, X ito. 7-Eleven. Dili kaya sa Legazpi bigo ang kataning kayo kay. Ay, nasay mo. Sarawayon ka. May iba naman ako tayo. Itong susumbong sa Pangulo, pig-try mo na ito. Dai? Nakalista ba dumang gabos na? Halimbawa, piliyon mo ngayon Albay. So, nakalista talaga dumang gabos na flood control project. Okay. Kompleto ang detalye. Ang suggestion ko kuta duman, di ito pwedeng expand, bako lang flood control projects. Ito kutaan sarong magayon. Tapos may suggestion portion duman na pwede ko mag-suggest. Ang suggestion ko, kung sa Albay man lang, apo na lang ninda di si GB. Mapungkal naman. Sada akong problema. Iyo bagan depository kan mga informasyon digdi. Problema ko na naman. Maapon sa imo si PBBM. Ako na problema. Baka aron ko lamang si PBBM. Tagari. Garo nga niya ako bossing medyo malayo ng kwan mo Gari may kwan ka. Gari may problema ang diit. Maapon ito sa imo. Kumusta nga dyan sa Sorsogon? Kumusta? Ngayon ako, dahil patabi tapos. Ahinda. Sige, Migo. Salamat. Mga sarawayo na... Ay, kasubanggi. Araw mo kasubanggi? Ma'am Ruby. Kasubanggi, nag-walking ako sa Boulevard. Natimingan ko agad si Councilor Alan Ranyola kasi Mayor Isham Ismail. Yaon duman sa mga area na pigreklamo din doon sa kuya. Para tiksin doon ba sa kuya? O, tayo na po lang ko ba si Councilor Alan kayo to? Taod-taod ang detalye kaya. Natimingan ko agad sa duwa. Nagaano nga niya ako, kamudigdi. Sabi ni Mayor Isham. Primero nga yari, may nakataram sa kong, may nadiscuss ka tungkol digdi. Kadua nga yan, nadangog ko nga yan, kabanga na sana so, pigdidiskutir mo buda sa mga apod sa imo. Ikatulo nga yan, nahiling ko nga yan, suppose nindo. Salamat nga niya ako, Mayor. Tabi, o taw da, pag-iristoryan tayo yan. Tabi na, nato, yun, ang gaduman, so, matawon palan talaga. Matawon palan talaga, Chief Ramir, pagkabanggi. Hanggang na duman sa puro. Yun nga ni si si Kapitan Olimpo, kasabanggi. Kunainin ko talaga. Nangalas ako, Chief Ramir, sabi duwang kan suotong tayaon si Kuanso sa Task Force Kalinisan, baga. Si Andy. Sabi kanya on duman na sarong lalaki, Re, nangalas ako sa imo. Tapos nga, kan si Mayor sa nangayaboda, si Kagawad Alan ang naglakaw-lakaw, kulang nga pag-abot ko sa picture, pag-abot mo nga na tuminindog nga sa ampangan niya nag-urong-urong ka mo, kadakol nga ka nag-picture. Nganya ko, may mga meaning itong Ay na, dagoy taram. Basta yun na. Good morning, Ma'am Ruby. Pakigreet po si friend ko na padi na si Pope Ricaport Parish of St. Rose of Lima, kan baka kay Albay. Thank you. Gwapo ini. Kaya naman, Ma'am Ruby, walain naman ang tirada mo. Good morning, Tabi. Happy birthday po, Pope Ricaport. Father Pope, happy birthday. May ilaw na da sa Albay District. Oy, very good. Salamat po Good morning kay Papsi Mustar ng Bangkerohan, Legazpi City. Good morning, Henry. May ilaw na po tayo. Okay, sige po. Salamat. Live 360 po. Yes, sir. Yes, ma'am. Tama ini nag-tech. Ikaw kami kang kiap. Kaming magsarong pamilya. Kaming sarong. Do akong aki, si Mrs. May up kami. Yaong kami dyan. Nakapatingani. So, aki ko, kung si ang girlfriend niya, itabian si sabay mi duman. Tapos pag bago naman, bahalion mi naman, ibubugtak naman sa bago. Chief Ramil.
Kaya paburbago kami ta. Paburbago mangki. Hawin na. Madam Melindawi, good morning. Tabi, happy listening. Tabi sa mga listeners daw, sabi ni Madam Melindawi. Good morning. Walang may birthday. 1 hour man bagapalan pagkaagi marayhen nagbalik na 30 minutes. Okay. Nagbalik na sa kuryente palan sa Washington. Salamat Good morning kay amigong Jonas Rosal. Good morning. Makaugmahon ka man Henry M. Nailing taga kaswapon sa sangkuni ang panlunsod. Kangkong pag okay na to ha, alright. Nagiulog ako sa imo kang sinabi mong pagtara mo sa sanggo na ang panlunsod, ma-practice ka taba kapag abot kang aldaw yaong kaduman. Karaw ko man sana po ito. Hanggan na ngunyam po da kung de lamang sa isip ko na umintratabi sa ano man na political exercise. Wala po talaga. Kari kuan basta araw ka nang sa kuyang direksyon. Kaya ni kuan na lang tapusong ko sa mga pag-eskwela ko ta. Ang kogman ko yaon sa classrooms na kadwa. Second kuan ko First love ko ang trabaho ngayon. So, ikadwa kong namumutan sa classroom. Maski maluya kita. Nakakatabang man kita. Di ba? Alright, mga tugang, ang mga bareta sa morning hirit. Jesus ko, nalampasan ko na naman sutuga ako kay Pading Ray na rawit-dawit o alas 6 na pati. Alas 6 na pati 4. Sabi ni Dr. Alan Lucanyas, dahil tabi may solar panels po kami. Ay wow, tutyal ang sa kuyang amigo. May solar panel the best social ining amigo kung inimaray ka pa dahil ka palang ki-brown out amigo. Happy birthday to all over President of Mr. and Mrs. Federation Girly Lasso of Kamalig from Ati Milet Robrigado. Good morning Henry M. Kaso hapon nahiling ta kagaro matindi ang tindog mo. Naka long sleeves kabagang puti. Ay, iyo po. First communion pa no. Magbabalik kami. Magalipas lang po kayo din. Happy birthday to you. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa
ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Miyerkules, pitsa 13 po kan bulan na Agosto, headlines kan mga bareta. Masamok sa sitwasyon kang street vendor sa kahalabaan kang Legazpi City Boulevard, inaksyonan tulos kan lokal na gobyerno kang Legazpi. Mga minimum wage earners sa Kabikolan binabinipisyaran kan 20 pesos kada kilong bagas sa lindong kan programang Benting Bigas, meron na. Sa lado nasyonal, DILG, pinagbawal ang online gambling sa gabos na empleyado sa gabos na asin sa mga lokal na gobyerno o local official. AFP naghanda sa pagbalos kan China matapos ang insidente sa Bahodi, Masinloc. Sa ibang nasyon, jellyfish nagdaranin para mientras na pagsarado kang nuclear plant sa France. Business News, LTFRB, pigadalan unfair hike petition ka nagkaperang transport group. Iba-ibang dahilan kan pagkulog nin payo, aramon sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nag-inisyar ang lokal na gobyerno kang Legazpi na ma-realokar ang Mason Obelisk ang mga sa Mason Obelisk ang mga street vendors sa kalabaan kang Legazpi City Boulevard. Sigon kay Mayor Isham Ismail, inisyatibo ini para maorganisar ang sa pwesto na sabing mga paratyenda sa manining paagi para malikayan ang posibleng insidente sa lugar, lalo na ang mga joggers asin mga vehikulo sa mga minasunod na o sa masunod na aldaw, bubugtakan ininin pailaw o street lights para mas talong maka-attract asin maingganyo ang mga turista. Sinabi ni Ismail na katuwang ng lakdang na ini kang Legazpi PNP, Task Force Kalikasan, City Engineering, presensya man si Engineer Jenebet Agripa asin Barangay Council kan Barangay Puro. Taon-taon pang detalyes kayan, tayoon mismo kita kasubang ginuman na timingan ta pagkatapos na mag-verify man kita kang istorya na pinagpaabot sa tuligdi sa DCGB News. Mientras tanto, nasa 17,164 total o kaya nasa 17,164 totalmenteng minimum wage earners sa bilog na rehiyon Bicol ang nabenepisyaran kan 20 pesos na kada kilo nin bagas o 20 bigas meron na. Program ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kanforman ining ilansar sa LCC Mall, Legazpi City Activity Center kan Hunyo 13 ngunya na taon. Sigon kay Department of Labor and Employment o DOLE Bicol Regional Director Imelda Gatinaw, naging posible ang nasabing programa sa pagkipagkoordinar kan ahensya sa Department of Agriculture, Food Terminal Incorporated, National Food Authority, Industry Tripartite Councils, asin ang Chamber of Commerce, ang LCC Mall, Legazpi, ang pinakainot na negosyo sa rehiyon na nag-implementar kang programa kung saan 500 na mga minimum wage employees kaini sa man iba-ibang branch ang nakapag-aprobitsar kan baratong bagas. Dagdag pa ni Gatinaw, preparado ang DOLE Bicol na makataon ng asistensya sa iba-ibang establishmento na abot magpartisipar sa Benting Bigas meron na program. Nagapadagos man ang programa sa mga piling kadiwa stores asin iba pang participating business sa bilog na rehiyon Bicol. Natangkas, natakyag nin lalaki dahilan sa tigbas, ilinubong na sana. Detalye kang report kay Jimmy Nasaldita. Dahil naman pinag-preserbar, so natangkas natakyag nin lalaki digdi sa ligaw, kung saan igwang duwang lalaki nagdiskusyon sana dahilan sa pangunas na manok na aligado dahil inuli kan suspect sa biktima. Nagkatuparan ang duwa sa sarong dala, nagkaiguanin konfrontasyon tungkol sa manok. Pareho agresibo ang duwang lalaki, ang ginibukan na saro, tinigbas, target kuta na payo,
alagad isinarag kay ni ano walang kamot kung saan sa sobrang tarom kansundang suminiblag ini sa lawas mantang sunatang kasan manin takyag guminabot manin kutsilyo dinaguso man so na may sundang na persona resulta para iriduman nanigbas sa ngunyan pasado kay Ligaw PNP Deputy Chief of Police Elton Del Valle pig-establisher paninda kung si Isay na ang suspect, si Isay ang tunay na biktima sa pagsabing nagluluwas, pareho suspect, parehas biktima, anduwa sa pagsabing parehas nasa ospital ngunyan, anduwang lalaki na pareho mainit, napayo sa ngunyan, sutakyag kan lalaki, dahil naman pinagpreserbaran, asinapagaraman, ilinaog na sanay ni sa karton, asin ilinubong na. Mga dagdag na barita, Jimmy na salita, Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang salado lokal, pagkakadesignar bilang officer in charge kan Provincial Environment and Natural Resources Office of Pendro, dakulang agyat. Sigon sa bagong engkargado kay ni Karen Ala sa report. Dakulang hamon atin adjustment kay Engineer Elmer de Ala ang pagkakamukta kaini bilang enkargado kan saro sa mga dakula asin makontrobersya na opisina kan Kapitolyo na iyo ang tenrong sa pakipaghuron kan DCGP News kay de Ala. Sinabi kaining papanindugan niya ang pagiging OIC susok sa pagkakadisiktar sa ni Governor Noel Rizal kan mga tuminalikod sa ng aldaw, mantang pag-aadala niya ang mga bagay-bagay kaibaan mga haloy ng nagtatrabaho personay sa opisina, tanganing magabay kan bagong OIC ang trabaho sa Penro, mantang sa mga oras na ini, sinabi ni De Ala na dai muna siya ngunyan magpaparataunin mga dakulang payag sa mga nangyayari sa Quarican probinsya, sa pagsabing nasa adjustment stage pa sana siya, dangan mas maray na minapasuporta mo na ini sa mga veterano na sa opisina para sa tamang impormasyon. Agosto 5 kan may ibinaba na permadong memo ang gobernador na nagsasabing si Engineer Elmer de Ala na sanong dating Assistant Provincial Engineer, epektibong pipagtrabaho sa funksyon kansarong department, halagad sa kapasidad kansarong OIC. Dahil nagpahayag min rason si de Ala kung natanagin OIC ini, halagad nangyari ang sayang designasyon, pilang aldaw bago puminutok ang aligadong quarry payola sa isyu kan mga quarry operator. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, halos 7 billion pesos na utang kan gobyerno sa mga healthcare workers dapat hanapan daw ng budget sigon kay Senador Bongo. Inan sa iyang pangapudan bilang Senate Committee on Health Chairman sa Department of Budget and Management as in Department of Health na dapat hanapan ng pondo nin makaskas para mabayadan ang mga long overdue na nautang kan gobyerno sa mga healthcare workers kan nasyon. Sa iyang manifestasyon kaduminaging aldaw sa Senado, inungkat kay ni ang halos 7 billion pesos na Health Emergency Allowance o HEA na inutnang panahon na dapat may tao kan panahon kan pandemya alagad lang ngunyan dahil nababayadan ibang mga health workers. Si question kan senador na dapat isabay na lang sa 2026 budget o kaya kwaon saan mga unprogrammed funds kan gobyerno ang pundong ibabayad sa mga healthcare workers. Mahalaga na mataunan ini dahil lang tayo inutang nagsakripisyo ang mga healthcare workers kanuminaging pandemya. Matatandaan na kanuminaging taon 27 billion pesos ang utang na HEA na naibayad na kan gobyerno sa mga qualified healthcare workers kasunod kan mga ginihibong hearing asin diskasyon may kinaraman sa ginibong pagdangog kan Committee on Health kan Senado na pinanginginutan ni Senador Bongo. Alarmario sa dagdag pang report. Challenge ngunyan ang DALG sa mga local alagay sa Legazpi City. Sinabi ni bagong City DILG Officer Meredith Vasqueñas na ongoing ngunyan ang pagsumiter kan mga LGU ni dokumentos para sa search for 2025 Local Legislative Award na ang coverage kani pon 2022 sa ngonya na taon. Sa Nobyembre pa na deadline sa submission
mga dokumentos kaya may panahon pa ang sagunian panlunsod para makomply ini. Kaya sarong dakulang challenge ini sa bagong administrasyon ni Vice Mayor Luis Gutierrez na patunayan ang magayon na performance kan sanggunian panlunsod kung makakuha nin Local Legislation Award ngunya na 2025. Alarmario, DCGB. Ipinag-orden po kan Department of the Interior and Local Government o DILG ang pagbabawal sa pa-access sa mga online gambling platform kan gabos na tauhan kan ahensya asin mga empleyado kan lokal na gobyerno o LGU sa bilog na nasyon. Sa bagong kasuguan kan DILG, daipig tutugutan ang sisayman ng mga empleyado kay ni asin elected officials asin empleyado na mag-entra sa anuman na online gambling. Sinabi kan ahensya na nakareceive inin mga report na dakol na mga opisyal asin empleyado nin gobyerno ang naembelto sa mga aktibidad kan online na sugal. Nagpatanid man ang DILG na ang sisay man na mapapatunayan na nagsuhay sa direktiba mahampang sa kasong kriminal asin administratibo. Sa pinaluwas na Memorandum Circular number 2025-082, tinawanin doon kan ahensya na ang public office is a public trust. Ang anuman na pag-engage sa online gambling makaka-apekto sa kredibilidad kan institusyon asin mabibirik ang mga serbidor kan banwaan paharayo sa saindang sinumpaan na siserbi na may integridad, competence asin loyalty. Committee on Barangay Affairs itinauna kay punong barangay Attorney Amorex Ranieses matapos ang formal na mag-asumir siya bilang vice-presidente kan Liga ng mga Barangay sa Legazpi asin miyembro na kan sangguniang panlunsod. Angel Mostasa sa report. Itinauna kan mga miyembros kan sangguniang panglungsod sa Legazpi kay Liga ng mga Barangay Legazpi City Chapter Vice President punong barangay Attorney Amore Rex Ranieses ang pagiging chairman kan Committee on Barangay Affairs matapos ining mag-asumir sa pwesto bilang ex-officio member asin mag-atindir naman sa sesyon regular kan konseho kasuhapon Agosto 12. Sigun sa konseho, ang komitiba na dating kinaputan ni ngunyan board member Milagros Val ang dapat naman na maitao kay Attorney Ranieses bilang kasalida ni Val. Kasabay pa, ang ibang mga komitiba na miyembro ang representante kan Liga ng mga Barangay. Kasuhapon man kan formal na pi-acknowledge ng konseho ang pag-atindir ni Ranieses matapos na makapag-complain naman kan mga kaipuhan na dokumentos na kaipuhan maisumitir sa Department of Interior and Local Government. Sa mensahe ni Attorney Ranieses, siniguro kaini na mas magiging boses kan mga barangay o siya ang magiging boses kan mga barangay sa sabing ang pwesto sa konseho baka umana ang pagsadiri niya kundi kan lambang konseho kan barangay sa syudad ng Legazpi asin kan mga residentes na ipigre-representar nila. Hinagad ni Ranieses sa mga membros ng 17 sanggunian na magtarabangan sa pagbilog ng mga ordinansa asin resolusyon na mapapakinabangan kan mga Legazpeño. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Padagos po na pag-iimbestigaran kan Department of Education o DepEd ang mas hararong pang dahilan sa pagkakaigwanin mga insidentin bayolensya sa mga eskwelahan. Inan siniguro ni DepEd Secretary Sani Angara sa sarong entrevista. Sinabi ni Angara na pinakusog kaini ang koordinasyon sa iba pang ahensya para maipautob ang mas maigpit na security protocol sa mga eskwelahan. Kasunod kan pambabadil sa Santa Rosa Integrated High School sa Nueva Ecija. Pigihiling man ang sarupang problema dahilan kan insidente nin exposure kan mga aki sa bayolensya na madali nang mahiling sa social media. Sinabi kan sekretary na kay Pan Ugidon nin hararom ang kausa kaya sa pagkakaigwa sa nanin reaksyon o kay sa pagkakaigwa sa nanin reaksyon kada bes na may nangyari na insidente. Municipal Agriculture Office Candaraga magibugiraray nin kadiwa sa aga. Joshua Bino sa report. Inanunsyo kan Municipal Agriculture Services Office kan lokal na gobyerno Candaraga Alba. Hello. Go ahead. Rarom na liderato. Go ahead, Joshua.
Yes, BP, inanunsyo kan Municipal Agriculture Services Office kan Daraga Albay sa irarom kan liderato ni Municipal Agriculturist Madam Melgy Matosiños na magkakaigwa giraray sinda ni nakadiwa ng Pangulo sa maabot na Agosto 14 aldaw ni na Webes. Kung kaya iyaw ng pangapudan ni opisina ni Matosiños na sa giraray suportaran kan mga Daragenyos na siring na programa sa pagsabi na dakulang tabang ini para sa mga parauma asin dakulang tabang man sa mga mabakal para makapag-uli sinda ng mga presko asin murang mga barakalon. Igwasa naman ng pagiromdom ang opisina ni Matosiños dahil ang pinaging ganyar kay ni ang mga individual na masaod asin mapartisipar sa nasabi ng aktibidad na magdarasinda nin sa indang sadiring kaagan siring na sana i-emplo mga eco-bag tanganin ang mabuwasan ang paggamit nin mga plastic and binyo kay ni yan dyan sa Ninoy Aquino Park sa may kataning sanakan na Daraga Covered Court kung kaya ini na kadawang beses na magkaigwanin kadiwa ng Pangulo ang Municipal Agriculture Service Office kan Daraga Albay kung kaya ng pangapudan na masuportaran ang nasabi ng programa. Dagdag na bareta, Josh Fabino, DCGB. Oras Pilipinas, 6:26 po in morning, ipinag-orden po kan Department of the Interior in Local Government o DILG ang deployment kan mga barangay tanod sa mga eskwelahan kasunod kan madugong shooting sa Sarong Integrated School sa Nueva Ecija. Sa Memorandum Circular 25-072, siniguro kan DILG ang mga barangay na magkoordinar sa Department of Education o DepEd School sa saindang nasakupan na lugar para ipadara ang mga tanod. Sigon sa DILG, base sa Local Government Code of 1991, ang mga tanod iyon magsiserving community service units tanganing umalalay sa peace and order efforts kan sarong lugar. Dahil ang digdi pigalauman ang mga barangay tanod na magmamando sa bulos kan trafiko durante kan pagralaog asin pag-uruli kan mga estudyante. Kay puan manindang maglibot sa mga school premises asin sa mga lugar na pigduduman kan mga estudyante. Kay bahanan mga direkta na pag-monitor asin pag-report sa mga insidente na posibleng magdaranin patakot sa seguridad kan publiko. Ang direktiba kan DILG kasunod kan shooting incident sa Santa Rosa Integrated School sa Rizal, Santa Rosa, Nueva Ecija kan Agosto 7 magigirumduman na binadil kan sarong 18 anyos na lalaki ang dati kaining ilusyon na 15 anyos sa laog kan eskwelahan. Sangunyan gada na ang lalaking estudyante mantang nasa critical na kondisyon ang biktima. Apisar kan mga isyo may kinaaraman sa flood control projects, mantinido pa man giraray ang tiwala asin kumpiyansa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunuan. Kinumpirmar ini kan Palace Press Officer na si Claire Castro sa press briefing. Sa investigasyon, daiman kaibahan mismo kan DPWH dagdag pa ni Castro ang ahensya sa naan nagpaluwas nin mga informasyon kan mga records dahil maimbestiga digdian papanginutan kang Regional Project Monitoring Committees. Inot nang nangapudan si Bacolod Representative Albi Benitez na mag-leave mo na si Bunuan mantang pig-investigaran ang kapalpakan sa mga flood control projects. Simbagman ni Bunuan, handa siyang mag-leave kung ipag-orden ni Presidente Marcos Jr. Ipinahayag po kan Armed Forces of the Philippines o AFP na handa ini para sa anuman na posibleng pagbalos o aksyon kan China matapos ang insidente nin banggaan kan duwa kaining barko sa Baho de Masinloc. Magigirumduman na nagbanggaan ang duwang Chinese Coast Guard ship asin sarong Chinese Navy vessels kan nakaaging aldaw mantang nagpigbubukod ang BRP suluan kan Pilipinas. Inang naging pahayag ni Philippine Navy for the West Philippine Sea spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad kan Martes. Mientras sa piglinaw man ni Trinidad na dain nagamit ang AFP ng pwersa para lumaban apwera sa self-defense. Ipinahiling ni Philippine National Police o Chief
General Nicolas Torre III kay Presidente Bongbong Marcos ang 5-minute emergency response system kan Philippine National Police o PNP. Nagduman ang Presidente sa PNP Command Center kan Campo Crame, Quezon City kung sa ini ipinahiling ni Torre kung paano makaskas na magresponde ang mga pulis sa mga apod sa 911 emergency hotline. Sinugo ni Torre ang 13 Martires City Police sa Cavite na magpadala ng tropa sa City Hall na itinalaan na lokasyon kang insidente para sa ginibong demonstrasyon. Apera sa demonstrasyon, ipinahiling man ni Torre kay Presidente Marcos na on-record video kan mga pulis sa iba-ibang operasyon sa bilog na nasyon. Pinanginutan ni PBBM asin Torre ang 124th Police Service Anniversary Celebration. Alas 6:30 nin pagkaaga, mabalik kami makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Nindabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 22, Eucharistic Mass, alas 2 din hapon sa St. Raphael Church. Ibalong Grand Opening Parade, alas 3:30 din hapon sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Grand Concerto featuring Rocksteady, alas 6 din banggi sa Ibalong Park, Legazpi City. Agosto 23, Ibalong Festival Boxing Competition, alas 8 din aga sa Embarcadero de Legazpi. Softball Tournament, alas 7 din aga sa Bicol University Oval. Agosto 24, Ibalong Tattoo Expo sa Legazpi Convention Center. First Bears Cup Ibalong Festival Open Karate Do Championship, alas 9 din aga sa Ibalong Centrum for Recreation. First Mayor Hisham Airsoft Speedball Competition, alas 7 din aga sa Bio Football Field. Liga Night sa Legazpi Convention Center. Agosto 25, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown, alas 7 din banggi sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Agosto 28, the first Ibalong Digital Animation Competition sa Museo de Legazpi. Agosto 29, sa 31, Beach Volleyball Competition, alas 7 din aga sa Wangan Park, Legazpi City. Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 din hapon sa Ibalong Park, Legazpi City. Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 din aga sa SM City, Legazpi. Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 din aga sa Pacific Mall, Legazpi. Ibalong Zumba 2025, alas 6 din aga sa Ibalong Park. Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 din aga sa Ibalong Park. Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi. Agosto 29, sa 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course. Agosto 30, sa 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center. Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard. Setyembre 1, sa 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center. Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation. Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, halit sa Bel Amor, Sagkod, Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Setyembre 6, Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds. Setyembre 6, sa 7, First Ibalong Festival Regional Competition Open Pomsay and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, ha! Ibalong, ha!
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:35 nin aga, sarong planta po ni nuclear sa France ang paramiantras na isenarado kanakaaging aldaw matapos loogonin pa ing gustong jellyfish ang mga filter kan pasilidad. Sigon sa operator kaning EDF, napiktaran ang sistema kan paglibot o paglipot kan Gravelines nuclear power plant sa northeng France, kaya automatikong nagsarado ang apat na anom na reactors kaini. Ang natatadang duwa na schedule ng isarado para man sa maintenance. Siniguro kang EDF na daing naging epekto sa kaligtasan kan planta, mga tauhan o kapalibutan ang pagdakol kang jellyfish na nasa non-nuclear na parte kang planta. Ipinaliwanag kan eksperto na ang mainit na panahon sa Europa ang posibleng dahilan magdakol kang jellyfish na natural na makukuha sa North Sea. Sigon sa sarong nuclear engineer, nakalusot ang jellyfish sa mga primerong filter dahilan sa saindang malumoy na lawas. Bako man ini ang primerong pagkakataon na nangyari. Dahilan tamay mga kapareho ng insidente ng ibang nuclear plants sa nakaaging mga panahon. Alagad ini may kakonsiderar na bihira. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado national. Business News. Ipinahayag po kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na pigadala na ang petisyon para sa provisional fare increase sa mga jeepneys. Magigiramduma na nakaaging simana, nagkapirang transport group sa Panginot kan Pasang Masdang naghagad nin piso na provisional fare increase tanganing mapagian ang apat na pigpapaasan o ang mga pigpapaasan kan mga jeepney drivers sa tahaw kan o ang gabat na pigpapaasan kan mga jeepney drivers sa tahaw kan nag-itaas na pump prices. Sa sarong statement, sinabi ni LTFRB Chairperson Chofilo Guadis III na pigadala na kan board ang kagadan tanganing masiguro na ang anuman na fare adjustments magiging patas, rationable asin base sa solidong justifikasyon. Sinabi ni Guadis na ang sendang kamautan iyon mabalanse ang pangangaipo kan riding public asin ang sustainability kan transport operations. Sinawanindo ni Guadis na dadanguguninda ang gabos na lado bago man magpalawas nin desisyon. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang tagkulong nin payo, ordinaryong namamatian kan mga tao, alagad may maniba-ibang klase ini, asin manenlain man ang posibleng dahilan, sigon sa mga health experts. Sigon sa saindang pag-aadal, nagluluwas na ang tension headache, ang pinakang ordinaryong klase nilang, garay ni kan stress o kapagalan. Igwamanin migraine na mas matindi asin pirming pigsasabayan nin pagkalibong, asin pagiging sensitibo sa liwanag o tanog. Kaibanan madigdi ang cluster headache na biglang minasumpong asin makulog sa sarong parte kang payo. Idinagdagdag ang mga health experts na sinus headache naman anapod sa klase nin kulog nin payo, nadarakan infeksyon o paghubag sa sinus. Pakiramdam ka mga eksperto na konfirme o grabe ang pagkulog nin payo, magkonsulta tulo sa doktor para maaraman ang kausa at matawan ng tamang medikasyon.
Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Thank you, Paring Mars, sa mga baretang yan. Mientras tanto, Pag-asa, kasabay po si Jaime Bordales sa Kamugtakan Kampanahon. Maray na aga po para po sa tutuyang latest weather forecast. Nakalaog naman sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name na Pudol, asin iniman, gungunyan domestic name na Goryo. Ang bagyong Goryo, nasa kategorya niyong severe tropical storm, asin horiman ining Naputol tabi, Chief Ramir. Sandali lang po. Nagkaigulang kidit na technical problem. Asa mo ya tabing report sa Pag-asa. Kasabay si Jaime Bordales. Ito po na sabi niyang bagyo, harayo po ito sa Pilipinas, si ano yan, na paluluwas tabi sa extreme northern Luzon. Okay na tabi, Chief, go. Marahay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang latest weather forecast. Kasi digdi sa pigbabantayan tang si Bagyong Goryo. Si Bagyong Goryo, padagos na nagkusog, asin kasubagong alas 4 ni na aga ang sentro ni Bagyong Goryo pigkakarkulutang nasa distansyang 165 kilometers northeast kang Itbayat, Batanes. Mantinidong nasa typhoon category ining si Bagyong Goryo na iguang maximum sustained wind na minaabot sa 140 km per hour asin pagbugso pang Duros o Gastenes na minaabot man sundong 170 km per hour. Ini padagos na naghihiraw po pasiring digdi sa direksyon kan na Sulnupan, North Sulnupan, sa rikas na 25 km per hora. So sa nganyan igwa kitang nakabanderang tropical cyclone wind signal duman sa Itbayat, Batanes. So nasa signal number 2 asin na ibang isla kan Batanes nasa signal number 1 man. Miyantas nanto padagos na nakakaapektar ini nga southwest monsoon o habagat digdi sa western sections kang southern Luzon, Visayas asin Mindanao. Asin digdi sa Kabikolan, lauman niya to ang medyo madampog na kalangitan, asin posible man itong mga kalat-kalat na pag-uran, darangani ka ini nga southwest monsoon o habagat. Na Duros maghahalik yan digdi sa Sulnupan, Timog Sulnupan na magiging banayad man sa nasundo sa moderato, asin wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Bicol Region, lauman sa naang banayad sa good sa moderatong pag-ukol kan sa tuyang kadagatan. Ang estimated wave height na sa 0.6 sundong 1.5 meters, pero ingat manggiraray sa mga nagagaramit sa radit na bangka pagkaigwang thunderstorm sa kadagatan. So digdi manggiraray sa Bicol Region ang sa tuyang temperatura nasa 24 degrees Celsius ang pinakahababa asin pinakahalangkaw, posibleng umabot sundong 31 degrees Celsius. So ining si Bagyong Goryo, so pag daipo nagpaaguan sa iyang rikas asin ining pigtatahak na direksyon, posibleng sa agang maaga makaluwas na minikan sa tuyang area of responsibility. So yan lang nga sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Halip po dito sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat, marahay na aga. Ang pangkabilugan kan mga darakulang bareta kanalaw. Sinurat po ni News Director Mardela Cruz. Katuwang po ang Historia na sinurat ni Jenny Balyaran asin ni Nicole Ann Gloriani. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon, Kargaan Agom, and Inter-Barangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And
August 29, Feast Day, Consolidated Mass, Kipiak Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorem Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipiak Festival 2025. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, salamat baby girl. Storyang may init, pamahawan. Maramon ta daw mga tugang istoryang mainit, hali dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nazalita. Hirit. May problema ang mga nagpapadialysis dyan sa Josefina Belmonte Duran, Albay Provincial Hospital. Tan sabi, naubusan da kitubig. Salbatan ng pangyari sa Maabaka. Jimmy, Nazalita, buhian mo. Iko ang dapat maaraman Oh. na provincial government pagi ni Gobernador Noel Rosal matapos kasudma na discovery kan DCGB News ang mga problemang nangangaipo nin reparo kan mga opisyalis kan provincial government o ahensyas na nasa lindong o kaya nagre-reparo kan mga problema di sa mga ospital tabi bibi. Primero, so dialysis center kaso hapon base sa mga nag-aasa digdi o kliyente na ubusan kan espesyal na tubig kan kinahaponan na pinagagamit sa proseso sa dialysis nin pasyente. Ikadua, so laboratory na pinagamit para sa mga lab test sarong bulan na ay nag-ooperate puro lang nin mga gamit arog kan reagent asin iba pa. Pantulo na concern naman ini kan mga kaswalo na mga empleados nagtatrabaho dahil padaan nagluluwas sa indang appointment natural dahil sindaki sweldo kung sa inan mga bagay na ini nangangaipong maaraman kan mga nanunungdan dahilan saan mga problema na nadiskubre kan DCGP News bako sa na concern kan mga may problema sa salud kundi pati sa laduman kan mga empleados, job order o casual employees na nagtatrabaho sa nasabing ospital. Okay. Basado sa pag-uugid kan DCGB News kay Chief Dr. Dominador Concepcion, answering na mga problema, dahil man niya pignigaran, dahil man pigkonfirmar, ang simbag ang mga bagay na ini, ang sabi, pigasikaso-man, ang nangyari kay ini, na nagkaiguan in transition sa administrasyon kan provincial government bago ang gobernador natural iguanin mga proseso sa bidding asin proseso unong sa procurement kan mga importanteng bagay kung kaya sinda naghahalad sana kan aksyon kan mga opisyalis o department head sa lindong kan provincial government tabi bibi. Opo. Apira kay ni sa proseso ng transition, iba sa mga nagpakapirma kan inot na sa mga papilis records na nagbago baga from former Governor Glenda to Governor Noel Rosal. Dahil man pwede ang manehamento kan JBDAP mag-advance para pambakal kan mga kakulangan sa operasyon kan dialysis asin laboratory sa pagsabing mabalgaman sinda sa kuwarol mantang so concern sa mga nagtatrabaho na dahil pada nagluluwas an appointment at dapat makasimbag kay ni iyuda an HR kan probinsya. HR? Okay. The concession in charge kay ni Therefore, maski daing konfirmasyon, daing manin pagnigar, unong sa problema na nasagap kan DCGB News, an opisyal kan JBDAP, talagang may problema na kaipuhan, maaksyonan, para daing man makompromiter ang mga salud kan mga nag-aasa sa preserbisyo kan JBDAP, kung sa pribado, sinda mapalaboratory, asin mapadialysis, masyadong mahal, daing kaya, kan sa indang mga bulsa kaya ngani diyan sinda nadalagan sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Ang hapot sundo no arin sinda mahalat kan sharing na mga bagay.
Jimmy, tulong punto so sinabi mo, ade. Tulo. Yes. Number 1, so tubig na special na pigagamit sa dialysis. Oh. Dahil man nag-confirmar si doktor kung ano, pero nagpaliwanag siya. Oh. Di ba? Ikaduwa, ano nga sa laboratory issue? Laboratory. One month nang dahil nag-ooperate sa issue sa procurement. Kulang ang mga gamit. Reagent, wala. 1 month na gamit, salbatana. Procurement. Procurement ang problema. Okay. Process. Ikatulo, sa mga job order, kay day pang appointment. No salary. O sabihon, day pa nagsweldo. Yes. Yan pa, anong pigigibo niya? Anong dalagang kang kunaro ka ng sitwasyon? Aning mga gamit na ini, mga importanteng bagay sa dialysis, sa laboratory, nag-aagi pa dahil sa bidding. Bako! Bidding process, procurement process. Natural. Ining mga tubig na pigagamit sa dialysis, dahil man ka di mabakal na mga water station. Iyo yan. Metro Manila pa dahil Sige. Sisayang mo niya ang pamayo kang kwanta kang Albay Provincial Health Office. Ay, yan. Dahil ko... Si Doktora Senet Gary, retired na gayon? Dahil pa man? Okay. Sige, de bale. I-verify tadig di ano. Sorry, doktora, sorry po. Baka pa man. Galing ipigpa edad mo ako noy. Okay, sige, i-verify tata. Ipaputa daw digdi sa... tama si Dr. Senet ang head pala ng tabi, Jimmy. Dr. Stella Senet ang head at tabi. Ipahanap ta digdi tabi sa main office. Taga de ko aram kung digdi nag-opisina ano diyan sa kwan, diyan sa diyan ang PHO, ang PHO sa kwan. Tabi. Nag-text na si Karen. Iyo da si Dr. Senet. Paduman na da siya. Si Karen talaga, de ka mong pigpapabayaan ano? Very active. De ka mga pigpapabayaan talaga ni Karen. Okay. Sige. Itong concern tabi kang empleyado sa HR ito, Jim. Bala na kaan si Karen pagkatapos sa provincial health. Si Governor. Makatanglayon. Tapunan ta si Governor, dumasaan hapot. Titanglay man ako kang istorya mong an. Ang pig-isip ko dyan, paano so nagda-dialysis? Yung nga, Kada man makadialysis, kung dahing tubig? So, saro sa, train tadasin da, nasa third batch siya, so, pasyente niya. Third batch? Third batch siya? Ngon yan, igwa pa man tubig, pero kulang na. Oo. Igwa akong number actually kay Dr. Senet, tapunan ko mga dyan na saan hapot ang programa. No arin yan, maarabot ngayong tubig yan. Halimbawa, ngayon dahil magabot. So, dahil mi man kaya nga sa privado. Ano? Ba't pag dahil na-dialysis ang sarong tao da, nagubag? Iyo, kidney ba yan? Cleanse, ang purpose kan dialysis, linigon ang dugo kan sarong pasyente para makasugpon sa buhay. Kaya araw ka ng ngunyan, bako, dapat, okay, sige, huwag mo na magpara-speculate, pero dapat baga yan. Siguro, may problema kung talaga, Jimmy, ano? Dapat baga, ang mga health services baga, dapat anticipated mo yan. Nasasabutan. Alam mo nga kung nailing mo na ang dialysis water mo nga kabangang drum na sana, kung saan pigbubugtak yan, habang araw ka nag-request na for bidding o kung ano. Yun na nga, nag-request na ko dito. Nag-transition kaya baga. May mga regulasyon na di. Oo. Sa COA. Dahil man, kaninot girl, pwede mag-advance. Dahil man pwede mag-advance kung nakikigusik na. Pero kayo na, laboratory, 1 month na ding operation. Paano sa mga kuwakidugo, isi-check compost ang laboratory. X-ray kasabay dyan. Kuan mo, sa luwas ka mapakuan, mapatay. Mahal ba ka sa luwas? Oo, niya kung pasyente ka, problemado kung pa sa budget, pwede kang ay, nako. Problema talaga na eh. O sige, padumanan ta si Kuan, Dr. Senet, very accommodating man ini, madali man sa nakauro nini. Ipa-follow up ta. HR. Oo, buda sa HR, so appointment kan mga
Job order. Job order niya, kung ikaw in charge dyan, paano ka man mamotibar magtrabaho kung wala kang ni appointment? Gusto mo sabihin, wala ka man kisweldo. Iyon na nga ni. Buda, baka dahil man nga kasiguran ko di ka ma-appoint ka graray. Ano nga ni? Oo. Okay, sige, taon, i-clarify tayo yan. Buda, ipunang taman si Governor ka yan. Sigurado yan. Baka kung dahil pa ayan aram ni Gob, baka lamang ma-fast track yan. Health services baga tabi, Jim. Correct. Okay. I-text ko na ngunyan. Ano pagbata niya, dyan taon, baka mata na, mailing niya na ko ng concerns ta, ha? Oo, tapos mabisita, Mailing, oo. Anta BBP, ang tutuyang mga dagdag na problema, Jimmy nasalita sa pangarangan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Barisa Calio. Thank you so much. Alright, bye-bye. Jimmy Thank you, Jim, sa report. Para sa dagdag na problemang yan, kaugmahan ko na magsilbi tabi sa Indo para ma-facilitate ang program, ang mga concerns na yan sa kapakanan kan sa tuyang mga kababayan, asin sa kapakanan kan mga tao na nangangaipo tabi ng serbisyo medikal. Hello? Hello, Bibi. Po. May kuyan ako dyan regarding daan. Oo. Ikaw po gaong kuyan ka ng PhilHealth na pwede ka duman na libre. Iyo, naisip ko man ito na Mga public. sa PhilHealth. Ako sa public, sa private, may pick up ako sa orong hospital, pag may PhilHealth ka, libre. Oo, yeah. Di ba't lamang makatabang kita na sila pwede duman at araw baga ka nang nangyayari, di ba't lamang pwede duman sa mga private? Oo. Basta may PhilHealth ka. Oo, okay. O, tanganing at least, makatabang lamang kita kung di talaga dyan na pwede sindaw, di duman ka na sa private, magapot na lang. Iyo, hindi ko alam ko ng patakaran ka yan pag abot kung sa'y ka nagpon magdialysis, kung pwede gibon sa iba naman, idugtong. Kaya nga, at least kita ko sa kung kasi sa opportunity duman sa hospital sa Jose del Monte, kung pwede sindawon temporarily, na makabil sindakan sa PhilHealth, basta PhilHealth member ka. Po. Okay. Sige, Migo, ha? Ayos. Mamaya, ha? Alright. Sige, thank you. Tabi, i-facilitate ang concerns na yan. Na problema ngayon. Ngani po na kuhan, makadeliver kita kimaray na serbisyo sa pagi po, mga tugang din marhay na salud kan sa tuya ng mga kababayan. Yun pala no, kung saan na nag-start, first 10 sessions on affiliated hospitals. Kung saan nag-start, duman ta na ang pundo. Yo. Ano pa lang ka ng proseso? Good morning, sir. Ang istorya po dyan sa dialysis center, kanagkita na pig-intindi sa. Ay, nako. Ano ito? PPP? Naka-PPP palan. Public-private partnership. Kung dahil kita, dahil pig-intindi sa private individual na persona. Okay. Sige po, salamat ha. Salamat po sa feedback. Mamaya, ayuson tayo yan ha. I-according kay Dr. Senate and kay Governor Noel Rosal ha. Para matawan tagi concern, tabi ang problema. Si doktora pala niya on dyan sa Apsimo Building, tabi. I-facilitate taan concerns na yan. O ni baka may konektado dyan. Hello? Hello, babes. Migo. Morning. Ako dati, tig-dialysis ako, duman sa BR. Oo, ngunyan. Tapos, nagpa-endorse ako, nagpalipat ako, digli baga sa St. Francis. Ano yan? Paano ka naka-avail kang servisyo? Endorsement lang. Pero libre man yan? Libre. Charge sa PhilHealth. Oo, charge sa PhilHealth. Sa PhilHealth man ang bagagari, dinagdagan pa sa number of dialysis, di ba? Oo, kaya dahil man nabayad diyan sa mga private, dahil man. At basta, may PhilHealth ng masa. Are? Maski sa inang hospital, libre ang gabos. Ayun, okay, klaro. Ako piga, ngunyan, dialysis naman ako. Oo. Naantali mas ko. Iyo nga. Ano nagluluwas sa dugo mo? Kuya, asul. Asul? Maringa na imigo, tabako green. Oo, sa last misklada. Natasun ko sa batanak. Okay, sige. Salamat sa feedback ha. Salamat. Okay. Yeah. Ag iyo man nagata.
Naisip ko talaga, iyan, libre. Sa PhilHealth ban baga? Program, sa PhilHealth. Saro ba na sa mga na programa kan PhilHealth, kan programa kan gobyerno, mga tugang na dilang kawan so number of dialysis, so numero kang kumperang beses kang mapadialysis. Yan. Anyway, sige, usayon ta yan ha. Kunaro ka ng sitwasyon, dahil kitang worry, no? Dahil kitang worry regarding po dyan sa dialysis. Pwede pala na-endorse yan sa mga private na dialysis center, pareho man sana po na libre. Kaya lang, dahil ko aram kung anong patakaran tabi, kung saan ka nagpuon, o dumang ka matapos, o kung anong sitwasyon. Aramon ta po, duman sa programang Anhapot. Mga tugang, salamat kanserong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa satuyang programa, ha? Buda Kasubanggi, Chief Ramber. Naglakaw-lakaw talaga ako sa boulevard. Kasi man ako nagagdang kairiba, Chief Ramber Kasubanggi. Ano ko, nakataparlugod akong kairiba duma. Nata sabat ko ng God si Mayor Hisham Ismail, buda tabi si Mayor Hisham Ismail, buda si Councilor Alan Ranyola. Nag-inspection duman sa lugar na naging isyuta kado binaging daw. Karon naman inukan mo inapodan ta si Councilor Alan. Yaon duman sa duwa kaso hapon sa Banggi, buda si Kapitan Olimpo. Sabi ko duman sa kaunong ko nga ko. Mauli na kita. Ano? Salamat kan sa rumagandog. May nahiling ako sa Banggi duman. Aram ko, Chief Ramer, itong pulis. Extra ko na lang kay Joshua. Extra ko kay Joshua na lang. Maray pa lang talaga maglakaw-lakaw na Banggi. Maray maglakaw-lakaw na Banggi. May nailing kang mga unusual. Salamat kanserong pagantabay. Bareta alas 7 susunod na. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Atin po ang siksing Jasmine Baloloy. Habang tumatagal, gumaganda. Salamat po. Goodbye. Maray na aga. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng